ti Masakbayan. Michael anak, aldawan, ang mga numaladaw kay ti pagadalan. Nasapa pa'y nanang. Adapay oras kong agdigos ka nagarmusar. Kunaktumot nga min asaan mon adalusan di kulungan ti baboy. Da kaminton ka ni tatang mo. Okay lang nanang. Kakaisuna na sapa ka nagriing. Isupay nga aramidon yung tumanin ka ni tatang. Wan angam na banog kan amapan ag-eskwela. Anya pa nga itipig sa magmalmalam iti pagadalan. Kabaulak nanang. Didak ka di pagdandanagan. Alang nga rod, ingka agdigusan. Tap na makapagarmosar ka, sakbay amapan ka iti pagadalan nyo. Wan nanang. Apat bakit? Asino ti nagdalos si Jay kulungan ti babaw? Asino pa'y kumangay, ni Michael isupay ka nga ubraan ta kunanamot. Ay una yun, di Jay nga ubeg. Napanam nga min aya, nasapsapa. Napan ko kinasarita ni pare Domain. Agpatpatulong namin ni Jay bangkag na. Kasta aya. Ay, amumot da dyan nga anak mon. Kailalaan na ti masayang nga oras. Nasapa ka nung amin anak kariing. Iso adinalusan na dyan kulungan dagiti baboy. Nagkagat talaga dyan anak mo. Sana bali, tama balinan ni Elako dagiti daddo maababoy. At tanto manan maidulin mo apare ti panagadalda nga kakabsat. Kasta talaga ti aramidat lakay. Narigat ti agpaadal na awanam na maam abusbusan. Iso nagasat ta. Tanalamis dagiti ima tayong agtaraken iti baboy. Ano santa bakad? Tapno saan to may pada kadata dagiti anak ta. Kaya't kung agbalin to kumaan na sa liwanwan ti biyagda iti masakbayan. Michael, kumusta ti panagtaraken mo kadagiti babaw? Nasayat damat tatang. Nagsasalon at da. Nasayat nga rod no kasta. Naimbag ta nagagat ka tumulong anak ko. Nang runan no kasto yung awan klasem. Masapol ang mapagtali na tayo anadalos dagiti kulungan da tapno sanda nga agsakit. Wan tatang. Kadwak itay ni Lisa ang nagdalos iti kulungan da. Masapulan nakakondisyon dagiti baboy tayo. Nang runak at mabalindan nga ilako. Sumarsar nun tumanan dagiti dadduma. Ay wun gayam, at daw may mangkita kadagiti mabalinan nga ilako a baboy inton madamdama. Iso ang masapul ang nakasagana tayo anak ko. Sapay lako mata magustuhan da tapno uray mamaminsanan ti panangilako tayo kadagiti taraken tayo. Sapay ko mangarot tagatangan dan tatang. Nga masiguradok. Kaya't dalagit di dagiti baboy tayo ta nagsasalon at da. Sige, orayin tayo nga rutiya ay da anak ko. Barang magustuhan da nga agpaiso, dagiti taraken tayo. Nay, anak ko, isundagita tay bayer ti baboy tayo. Unyag paiso tatang. Naimbaga malang mo yo, apo. Siyak tayo may mangkita kadagiti baboy yo. Ay na, dumanon kayo ma'am. Naimbag nga oras yung mat. Siyak ni Mrs. Santos. Naibaga kanyak di katalag ko nga dama mo na dito nga da ka numabalin agatanga na baboy yo. Ayun ma'am, adda nga rod. Wan gayam ma'am, iso ni Michael, ti anak ko. Iso ti tumultulong agtaraken kadagiti baboy me. Naggagat ka matan balong. Saan ka din nga agad adal?
agad adalak pa'y ma'am. Ngam, may sa miraklat tati tumulong ka ni tatang kung agtarakan ka dagiti baboy mi. Nasaya at dukasta. Amom, iti dayta kinagagat mo. Amok nga agbalin kanto a negosyante, intun dumakkel ka. Talaga day tatarapap ko ma'am. Kaya't ko arumang ay pa'y ti pagtaraknan mi iti baboy. Ma'am, ala, umay kayo. Ta ipakita mi kada kayo dagiti baboy. Barang magustuhan niyo. Jakman amo manang, tamaragragsakan ang makakitkita kadagiti taraken mi anasasarunat. Iso nga inspirado at tumulong maagdalos, kan mang taraken kadagiti baboy mi. Nang runa no amok nga adda interesado agumatang kadagiti taraken mi. Kas malagip ko, nang rugi lang dagiti dadakkel ko nagtaraken iti dua nga agasawa a baboy, aging ga iti napaaduda daytoy. Kasta harod unay aragsak mi, idisimmang bay ni Mrs. Santos. Taammo mi asaan anasayang tibannog mi, anagtaraken kadagiti baboy. Kumusta nga iti panagbisita ti bayar tayo a negosyante, anak kong? Nasayaat mo't nanang. Nagustuhan na dagiti nakita na tarakan tayo baboy. Ay, kasta ka di. Ay, katanyangay. Kaya't nakadi agatangan dagiti tarakan tayo? Wan nanang. Katamom, kinunanang ano adu kano ti mabalin na agatangan. Dito'y kanon ni agatang katagiti kasapulan na baboy. Adagayam litsunan na ili nanang. Ay, kasta aya. Ay na, nagsayaaton ngay. No amin ang mabalin na agatangan kat gatangan na aminan. Kasta talaga ti mapasamak nanang. Isang maragragsakan kami kan ni tatang. Amoyo, nagsingpot ni Mrs. Santos. Ay, agyaman ta iti Diyos. Tada si Mang Bay akasta abayer kada tayo, anak ko. Wan nga rod nanang. Katamoyo, nung makagraduarak to ni ti college, kaya't ko nga imatunan ti pagtaraknan tayo iti baboy. Aramidak to day tadak kalapigiri. Agalak to kadag iti tao ang mabalin na tumulong kada tayo. Saan nga imposible day tanga arapaap mo, anak ko? Basta lalaingam ti agadal. Tapno matunoy mo day tanga arapaap mo iti biyag. Talagang ikagumak ti agadala na imbag nanang. Kaya't ko talaga tagbalin to ang negosyante iti baboy. Anak, naawat kun ti kumpirmasyon dagiti order ni Mrs. Santos. Agpay sa tatang? Wen, anak ko. Katamom, gatangan na kano amin ang mabalin tayo ng ilako at tarakin tayo ababoy. Ay na, kaya't nangamin ka no ti pan nakatarakin dagiti baboy tayo ta nasalon at da. Kan nagdalos ka no ti kulungan da. Siyempre tatang, kanayan kami nga minyagdalos ka ni ading ko na awan klase mi. Kan, adda kayo pa yung agdalos, no saan kami ang makatulong? Wen nga rod anak, isa gumatang kamin tumanan iti buryas ang mapadakkel. Tapno adan tumanan ti sumarsaro no ang mailako tayo, anak ko. O sige tatang, may mayat no mapaado tayo dagiti tarakan tayo ababoy. Wen anak, katagyaman nakta nagagat kayo at tumulong nakasta nga awan ti klase yo. Basta awan klase mi tatang, talaga tumulong kami kada kayo.
Bakit? Adtuyen tinaglakwan ka dagiti taraken tayo ababaw eh. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Saan tayo narigatan anang ilako kadagiti baboy? Wan bakit? Ta simang baikit nga ruti may sa anasingpet a negosyante a nagbali na bayar tayo ni Mrs. Santos. Wen nga rod, katsapay ko mata agbalin a regular a buyer tayon day dyan negosyante. Sigurado daytan bakit? Marikrik na akon. Kasta nga minti ko na kada kami kan ni Michael. Basta ada ka no ti mabalin na agatangan, iyawag tayon kan kwa na adagos. Tapno umay da pick upon diti lugar tayo. Kaya't na nga minti kalidad dagiti taraken tayo ababoy bakit? Ay, nagsaya atin ngay. Makaurnong tanti pagkolehiyon to ni Michael. Kan mapaadu tayo pa'y dagiti taraken tayo. Usto day tangay bagham bakit? Kaya't kung harutag na yun iti kulungan, sakbay agumatang tamanin iti kanayunan aburias apadakkelin tayo. Nang runakit adamatan sure buyer tayo. Ni, nasaya at day ta na panunot mo lakay. Maragsakan lakit din ni Michael no maamuan na day ta plano. Umadanon ti graduation mi. Ag-college akton. Maragsakan kami kanitatang mo anak ko. Manula atawanan, makalpas kanton iti panagadal mo. No mabalin la ko mga rodaguyudon tal daw nanang. Tapno malpas kon ti college. Ket may pamaysak tumatan ti tumulong kada kayo iti panagtarakan tayo iti baboy. Talaga ka di akayat mo daytoy a negosyo, anak ko? Wen ananang? Kayat ko launay Dagiti ngamin agtutubo akasken ka. Kaya't dati agturpos iti panagadal da, tapno makaakkal da iti nariingan da panagbiag. Ngam sapadi matkan ka anak ko. Kayat mo mat dito'y ayan tayo. No mapaduras tayo ti pagtaraknan tayo iti baboy nanang, agbalinton ana sa liwanwan ti panagbiag tayo. Ket ti kayat ko, inton makaturpusak ton, agina na kayo matan ka ni tatang. Siyak ton ti makamuy ti amin. Anak ko, Nay matangak iti panagdakkel mi nga kakabsat ti sakripisyo yu ko ni tatang, nanang. Iso ati kayat ko, agadalak anay imbag. Tapno makapagsubadak to kada kayo. Iso nga orayin nyo day tananang tatalaga atong palik dagiti inkarik kada kayo. Agingga anadanon ti panagkolehyo. Kat nakarkaro nga ingaad ko ti agadal. Kat nangalaap iti kurso amayan natop iti negosyo mi. Manipod matam amumi ni Mrs. Santos, ison tinagbalin a regular a buyer kadagiti taraken mi ababoy. Kat gapo iti dayta, na ininot adimakkel ti negosyo mi. At dapay daduma asimang bay a buyer iti lugar mi, anang kita kadagiti taraken wenno ilakla ko mi ababoy. Ngam saan nga amin kat mapagtalkan. Kas iti na minsan. Bakit? Nagsubli ka din dyan nga alay ti lima ababoy iti na panalawas. Kuna na ngamin nga itakanong agbayad. Awan pa'y mo tim imay. Kunak man no nagsarita kayon. Kuna namot ngamin nga itang agbayad. Aw-awa agak ngam din namot sungsung-batan ti awag ko. Amangan kunak no makumikumlaan, iso andi na masango asong batan ti awag ko. Ni, apay ngay akasta.
Sapay di pa'y imimay. Ang mga nulino ko nakamutan lakay. Sapay sana taga dito'y lugar tayo dayjay. Nagtalakak da nagsayat mo't nga minakatong-tong-tong. No saan pa'y nga umay itaalawas. Ang mga no pumayson ti atap ko lakay. Tinarayan na kanday di abayer. Adakan ko na daytan na bakit. Agpada kami lang agnignegosyo. No kinusit nak. Basol na dayjayan Oray na sa balin to timang singir kan guana. Sapay ko mga rod, ta nagkamaliak iti panangipapanlakay. Sapay ko ma. Ano kasta? Talaga asanin ang nagbayad di nangalay ti baboy, nanang? Wan nga rod anak ko. Manun a Domingo tinaglabas. Ngam aging ga ita. Mangnamnama pay laang ni tatang mo nga umay tulat ta kano agbayad. Anya? Wan anak ko. Amumutan ni tatang mo. Talaga adi na maikat tinalabas a panagtalak na iti sabali a tao. Amangan kanono dalaang napasamak iti bayer. Isaasan ang nakasubli dito'y tapno may agbayad. Sa bala talaga ni tatang. Isasapay la ko ma. Takanayon na tayo atarabayin ti Diyos. Gapoy ti kastya kababalin ni tatang. Sa bali nga mintirason ni tatang mo anak ko. Agpada da kano a negosyante. Kat no talaga pinanggap na kano ti mangluko. Saan na nabasol ni tatang mo ti basol na? Adun tumot la kano ti sukat ti kantidad anapukaw ken kuana. Sa bagay, gusto ni tatang. Isa di yung aruden pampanunutan pwede dyan napasamak, nanang. Dinto pa'y kaskaso ni tatang. Maasyanak lang amin kadagiti bannog ni tatang mo anak ko. Pagrigrigatan na amin ngar aramidan na. Kastamot dagiti matangtangdanan akadwana. Ngam laklakaan laang dagiti manang gundaway ti panang lukluko daken kuana. Agpay suday ko na yun, nanang. Ngam awatan tayo latan ati kapanunutan ni tatang. Agpay sumot ti kunana. Adun tumot lati sukat ti amin anapukaw kun kuana. Ket umdas tumot tin day di apakakarmaan ti tao anang luko kun kuana. Kumusta ti panagadal mo anak ko? Nasayat mo tatang. Medyo narigat. Ngam amok akabalak. Si kapay ti marigatan. Jack mamati Michael. Amo ka determinado kang agturpos para ka dagiti arapaap mo. Gusto ti kunayo tatang. Kaya't ko unay tagturpos. Tapno may apply ko mo't tinagadalak itinegosyo tayo. Talaga kaya't ko padurasan tinegosyo tayo tatang. Gan kang runaan na. Kaya't kung aginanaka yung tumutin. Siya kung ti makaam mo. Kaya't kung enjoyin nyo mo ti biyagyo ko ni nanang. Amo ka mapasamak amin dagita atartari gagayam Michael. Nang runakat na singpet ka nga anak. Natulnog ka kada kami anaganak ka. Basta di mo liwayan ti kanayon nga agkararag iti Diyos tapno tarabayan nakakanayon anak. Wan tatang. Ar-aramida kami nabili nyo kanyak. Basit la pa nagano sen tatang. Dandan niya ako nagturpos. Syakton ti makamoy ti amin. Ne, apay ang nagsapa ka. Nariwot pa'y. Masapo la may sagana ang nasapa dagiti baboy nga umay dagatangan bakit.
Masapul na dalos ti kulungan da amadanon ti bayar tayo. Nagpatulong ka kuman dagiti tangtangdanam nga agdalos. Uyn, naibaga ko ni di kalman. Ibaga ka masapa da nga umay ita. Iso ang masapa akmat. Ay, malagip ko lakot nga rod idi ubing pay ni Michael. Masansa nakastoy nga oras, nakariing meten, tapno agdalos iti kulungan ti baboy sakbay asumrek iti pagadalan. Husto ka bakit? Talaga adakla katulungak idi ni Michael. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno padurasak ti negosyo tayo. Lakay, Nangato ti arapap ti anak ta para iti negosyo tayo. Nang runa kat tinala na kurso ita ako lehiunan. Kat adak pa kay naigan na iti negosyo tayo. Kaya't kung apa man na makaturpos iti koleyo, no si bibiyagak pa'y laeng, ay kasi bibiyag pa'y mulang at ipagtaraknan tayo iti baboy. sana bali lakay, dandanin agturpos ni Michael. Mapasamak to namin nga rapaap na. Kat agyaman akmet, gapo kadagiti ado a sakripisyum nanipod pa idi. Katamok, agbungan to amin a sakripisyum lakay. Amok dayta. Nanang, umadanin ti graduation ko. Ay na, excited ak nga ruden. Kastamot ni tatang mo, iti panagturpos mo anak ko. Uray sakmot nanang. Dahito tinabayag ka nito nga inururay ko. Uray da kami mat iti amam anak ko. Iso amaragsakan kami para ken ka. Agyaman ak nanang. Isagot ko kada kayo ko ni tatang di baligik. Agyaman kami iti anos mo, manipod kinaubing mo anak ko. Dagiti tulong mo kada kami kadi tatang mo. Awan day dyan nanang. Rumbang lang nga tumulong nga kada kayo tapno masustinir ti panagbiag tayo. Ti pagbiagan tayo. No saan nagapoy ti panagtarakan tayo ti baboy. Saan kami kumaanakadal nga kakabsat. Agpaisot ako nam anak ko. Kat ita, dandanin ti panagturpos mo. Amok nga agbaligi ka iti amin akayat mo ang mapasama. Kablaawan da ka anak ko. Naragsa ka pa naggraduar mo anak ko. Agyaman nak kada kayo nanang. Tatang, sagot ko dahito kada kayo. Maragsakan kami kani tatang mo, itata nakaturpos kan anak ko. Kasla kaano laang day di panawan, amarigrigatan tayo amang isaksakan di panagadal mo. Wen nga rod anak ko. Gambaban iti panagsalukag mo. Adto yan. Naragpat mo dagiti arapaap mo. Dahito iti umuna nga agpang iti panangragpat mo kadagiti ambisyon mo amang padakkel iti negosyo tayo. Asika mismo ti mangimaniobra iti amin. Huwag nga agpaiso anak ko. Uwan tatang, kat dahito ya talaga ti inururay ko. Maipakat ko itan ti inadal ko. Ken, ti kang runana pa karagsakak. Matong palin ti karik nga aginanakayon ken ni tatang, nanang. Kaya't kung enjoyin nyo mo ti biyagyo. Gusto mo tin dagiti sakripisyo yo para iti pamilya tayo. Panawanan tapno subadak amin arigat yo kada kami nga anak yo. Ay na, naggasat kami anak ko. Tadimakal ka na singpet nga anak. Amok nga ipaay ti Diyos dagiti arapaap mo, Michael. Kat itapay laang. Agyaman kamin kan ka anak ko. Mala, agawid tayo nga rodon. Agurura yung dagiti kakabsat mo iti balay. Adda basit saghana tayo para iti graduation mo. Kasta ka din nanang. Mala, agawid tayo nga roden. Tapno, marugyan tayo ananamon ti baligi nga imparabor kada tayo ti Diyos.
Saan akon ang nagsayang iti kanito. Rinugyakon nga imatunan ti negosyo may kadatatang. Ti pagtaraknan mi iti baboy, ang nagbalin adakkel at tulong iti pamilyami. Itamanang, nagbalin kami na supplier iti baboy kadagiti nagduduma iri. Adumaten kadagiti kalugaran mi tinadaan iti trabaho, babaan iti napaduras mi a pigari. Maragsakan ako nay, tati inarapaap ko ang nasaliwanwan a panagbiag para iti pamilya kat maipapaikon. Naplano matan ti kalaysam iti nobyak a kaadalak idi iti kolehyo. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak, kadagiti padak a nagarapaap tinasaya at abiyag para iti pamilyada. Laglagipan kayo na awan ti arapaap asaan amatunoy, basta buyugan iti aramid, kan saan a panagliway nga agkid daw ti panarabay ti Diyos. Michael, pagayam ko, pudno ang nakaibati iti adal kan inspirasyon ti pakasaritaam. Nagasat dagiti kasken ka ang nagarapaap kan nagsalukag, tapno matunoy mo ti tarigagay mo, saan laang apara iti bagim, ngam ket di para pay iti pamilyam. Sapay kuma tagtultuloy ti kinaprogreso ti negosyo, tapno ad-adu pay a tao ti matulungan nyo. Kablaawan kamet, iti umadanin a panagkalaysayo iti nobyam. Ti Masakbayan. Anya nga iti planom itata nakaturpos ka iti kolehiyo, iha. Kaya't ko tiagbiro kadagos iti trabaho, papa. Ado ti mabalin mo asumrekan, Jane. Basta saan ka lakit di anapili iti trabaho. Basta ti kayat ko at trabaho, papa, kat ti may-apply ko ti inturpos ko a kurso. Sa bagay, husto da ita ako nam. Ado ngamin itan, dagiti addaan iti trabaho, ngam di damat maaramat ti ingradwarda. Gaputan na rigat at talaga ti agsapol itan iti panggadan. Wan nga rod, papa. Ado matagiti amok akas ta tinapasama kadakwada. Sa bagay, awan mo ti dakas na. Ti importante kat ada trabaho da. Numabalin ko makat, kayat ko amay-apply ti inadal ko a kurso. Adaken ka dayta, iha. No anya ti amom a pagsayaatam, aramidam. Ngam daytoy lang ti unay-unay ko, wan. No mabalin. Diyak kayat nagtrabaho kay ti sabali a pagilian. Apay mo't, papa. Iha, ado dagiti madamdamag ko asaan anasayat a mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo ijay. Agmay maisaka nga anak mi ken ni mamam. Kadyak kayat nga dati dakas a mapasamak ken ka. Papa, saan nga agpapada ti gasat ti tao? Anya ti amuyo, ang mga noodamot na pintas agasat nga agururay kanyak iti sabali a pagilyan. Basta no mabalin, iha. Kayat ko adito'y kalaang Pilipinas. Mamati ka makasapol kamot lang itinapinta sa panggedam dito'y pagilyan tayo. Insan, kumusta? Nakasapol ka niti trabaho? Saan pa'y nga rod, manong? Makabanog mo tagbiro kiti trabaho. Normal lang dayta. Talaga kasapulan ti anos ako nada. Wan nga rod, manong. Nang runa no ti ibirbiru kam kat tinaiturpos mo. Ay, isumat lagayam nga ado tinagturpos asabali at trabaho tinasarot da. Tapno lang adama ko na trabaho da. Agpaiso day tangin baga minsan. Nang ro na itapanawan. Ado pa yun natin sumsumro kiti call center. Oray, di dan maaramatin graduar da kurso.
Ta tinapateg, adan trabaho da. Ken saan damot amalugi. Ta adong madagiti call center anang atong agpasweldo. Ngam, makapaupay manong. Awan samot ton ti master ka katrabaho. Maawatan ka, Jane. Ngam kasi din ako nakon. Kabaalam day ta. Basta di ka maawanan itinamnama. Agyaman na kita encouragement, insan. Naimbagpay kun ka, ada na talgad at trabaho. Narigatan ang matlang idida mo. Ngam, iti asi ti Diyos. Nakasapulak matlang iti nasaya tapanggadak. Kasta akto kumamot manong. Sapay ko ma, tamakasapulak tumatlaangan iti trabaho. Kumusta ti panagbirbirok mo iti trabaho, iha? Awan pa'y simong ba't kadagiti nagaplayak, mama? No asino ti umuna, isunton at ipapanak. Aging ga ita, awan pa'y mawag kanyak. Kasta talaga, iha. Masapul ti anos. Talaga narigat ti mangrugi. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Mapanpanunot ko pa'y ket din ti agaplay di balasi o tao, mama. Ama ano damot na pintas agasat nga agururay kanyak ijay. Anya, iha? Inyunay-unay ngamin kanyak ni papa. Adinak kaya tapumanaw diti pagilyan tayo. Mabutang ngamin ni papam. Amang ano anya kano ti mapasamakan ka. Amumbat ngagmay may sakalaang nga anak mi. Amok day ta, mama. Ngam sayang no da oportunidad. Saan mat ngagpapada ti gasa ti tao? Amok adinak baybay ti Diyos, mama. Sa bagay, pudno day tako na miha. Masapul nga agtalag kay ti Diyos. Bala, bayab ta kasaritak ni papam. Ngam no adda masapulam apanggadam ditoy. May-mayhat, iha. Insan, imbag ta nakita ka. At the job opportunity di Italy. Amang ano interesado ka? Agpay sumano? Wen, imbaga kanyak di gayim ko. Isang orat asi ka adagos ti napanunot ko. O anya, interesado ka kadi? Uwan manong. Kasanon ni papam. Siya kon ti makamong agpalawag kan kwa na. Malangarod, padasam. Dakla tulong da ito ka. Nang runa katagaw awat da ka ti fresh graduates, sigun iti gayem ko. Sige nga, manong. Kasaritak ni papa. Ibagam ka ni Tito Peter, ti amin a detalye nga ibagakan ka. Ure dagiti benefits. Sapay la ko mata maawatan ni papa. Kuma, isong anusang maipalawag kan kuha na ti amin. Ibagam makabailang masalwadan ti bagim. Kaya nukas kasa no? Kadwam ti kabsat ti gayem ko amapan. Ibagam ka ni Tito Peter nga ada kadwam makadaraan tayo. Tapno sa anunay ngagdanag. Sige manong. Agurno nga kitikirad ti pakinakam. Sakbay kasaritak ni papa. Katsapay ko matapalubusan nak. Agyaman na kititulong mo, insan hari. Mapanpanunot kon ti agtrabaho iti balasiw taaw. Kayat ko ngamin a masigurado tinasaliwanwan a panagbiag dagiti tadakkel ko. Nang runa kat agmaymay saak nga anak. Ngam ada pa nagduadwa tatalaga asaan nga umanugot ni papa iti panagabroad ko.
Pagarupan na ngamin katjak pay lakabailan asalwadan ti baki. Ken kang runaan na, adu dagiti madamdamag na amadi ama paspasamak kadagiti kadaraan tayo iti balasiw taaw. Kinapudno na, jak amo no kasano kasaritak ni Papa, kalpasan na imbaga kanyak ni insan hari ti oportunidad na agururay ije Italy. Namga po ta talaga nga interesado kinasaritak na rod, dagiti dadakkel ko. Papa, Mama, adda ko maibagak kada kayo. Anya day ta iha. Ada ka din nasarakam at trabaho. Adda si Mangbay nga oportunidad para kanyak, Papa. Kat talaga akayat ko dahi nga enjaya da kanyak. Kasta ka di. Anya ka di dahi ta trabaho, iha. No, nasaya at lakit di. Di mon paluspusan pay. Wen nga rod. Related dahi to iti kurso nga inturpos ko, Mama. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Anya aya day ta trabaho, Jane. No lakit di amom apagsaya atam, apay kit din asaan. Office work, Papa. Ngam, ijay Italy. Anya? Ijay balasiw taaw kunam? Ay sus, ado ti pagpaggadam ijay. Diyak kayat, Jane. Didak pagdanagan, Papa. Kadwak ti kabsat ti gayam ni Insan Hari. Amo ka din nakisagmak ni Manong Hari, Papa. Saan ka amabalin nga agabrod? Ano ti madamdamag ko a kinarigat a mapaspasaran dagiti Pinoy nga dayjay? Ngam, Papa, iso daytoyan ti chance ko a makapan. Nabayag nga inararapaap ko daytoy, Papa. Saan ko manatangkan ti ulom, Jane? Peter, apay nga minapuro negative ti aday ti panunot mo. Saan nga agpapada ti gasat dagiti nakapan ijay? Kan mamati ak asaan to nga isagmak ni Insan na Hari. Basta jak kayat ni Yolanda. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan ta daytoy abanag. Saanan? Nalpasan daytoy atong tungan. Ngam, Peter. Huston ko nakmat. Awanan ti adupay asaw. Jane, amom no anya ti takder ko maipapan iti kakastabanag. Sige, Papa. No isuti ko nayo. Nasaya at. Jane, iha. Di kagdanag. Pagsasaritaan tayon tumanan daytoy abanag. Kumusta nga, Insan Jane? Nakasaritam ka din ni Tito Peter? Wan, Manong. Ngam saan nga imanugot? Anya? Ay sus, sayang dito yung oportunidad na mapaluspusan, Insan. Amok, Manong. Ngam awan mat maramidak. Talaga asaan akayat ni Papa. Ay, sa bagay. Maawatak. Ang sapay kong matagbaliw pa iti pangadang na. Kuma, Manong. Ngam ita, jak pa'y lang ma-acceptar ti Jaya yo. Pasensya kayo, Ninsan. Awanan nyaman na. Engam di kagdanag. At dantulat ta sumangbay ng oportunidad para ken ka. Agyaman ak, Insan. Pati si ka, nairamraman. Awanan nyaman na kunak lang aro din. Ken dayto iti tandaanam. At daak lang dito para ken ka. Di ka maawanan iti namnama. Ken di kagdanag. Amok ang makasarak kan tumot lang iti nasaya ta trabaho. Sige, taituloy ko nga ron tagbiro kiti trabaho, Insan. Awan ka di pa imawag kadag iti nagaplayam? Awan pa'y nga rod.
Ngam kunadamat pasaray kalpasan ka no ti makalawas sakbay nga umawag da. Kasta ka di? Wan manong. Sayang at talaga ti oportunidad. Di nasayatin san Jane. Padasa makasarita man ng dagiti dadakkel mo. Nangruna ni Tito Peter. Anya mo, ama na umanugot tumatlaan. Kumusta kan iha? Kasla naliday ka? Nagrigat mama. Talaga ngamin akayat kong awatan di trabaho iji Italy. Maawatan ka. Ngam narigat at talaga ti agdesisyon maipapan iti day taabanag. Amok mama. Ngam ikan na kumamot iti gundaway ni papa. Narigat ngamin at talaga para kan kuana. No umadayo ka. Ngam mama, kasapulak mo ti experience. Kat daytoyan ti gundaway ko. Alabayab, takasaritak tumanan ti amam. Agyamanak mama, masapul ko at talaga ti suportayo. Agtalagkalaang, pagsaritaan tayo daytoy anasayaat. Agyamanak mama, sapay la ko ma, tagbaliw pa'y ti kapanunutan ni papa. Patpat ganda ka unay iha. Isuna laeng, tatalaga nga adda amak ni papam. Ada ka asi ti Diyos mama. Amok adinak to baybayan. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan tamanen ti maipapan iti offer iti anak mo iti Italy. Saan nga umanugot, Yolanda? Amumot nga da pagpagkatan dagiti Pinoy nga da iti balasiw tao. Maawatan ka. Ngamdakkel nga oportunidad daytoy para ka ni Jane. Ado ti pagpagkatan iti balasiw tao kunakmanen. Sanak tumatla nga makaid na. Napiyak ko man no asidaglaeng, tama balinta mapansok na lang ti anak ta. Ngam kadwa na ti kabsat ti gayem ni Hari. Amok asif da ijay. Amok, yung sa anak nga rod akampante. Diyak kaya ta may sagmak ti anak ta? Oray siyak mo ta. Ngam numaminsan, masapul nga ipaayan tamat ti gundaway ti anak ta. Apay adi mo padasan nga awatan ti biyang ni Jane. Patpat ti anak ta, Yolanda. Diyak lakit di kabailan no dadakas ama pasama kan kuana. Peter, saan asikatirumbang nga agdesisyon para iti masakbayan ti anak ta? Amo ka kayat mo aprotektaran. Ngam panawon mutan, tapno isun ti agdesisyon no anya ti kayat na iti biyag na. Ngam Yolanda. Amok apat-pat gamunay ti anak ta, Peter. Nga masapul nga akludem, apanawanan, tapno isu ti agdesisyon para iti masakbayan na. Ipaay ta kumatikarbengan ken waya-wayana. Ngam natangkan ti pangadang ni Papa, kat talaga adinak palubusan nga agtrabaho iti balasiw taaw. Pag-aamu tayo matmanang, narigat at talaga ti agsapol iti trabaho, nang runa no fresh graduate ka, taado ti kaagaw mo. Jakla mo ita,
Ngam idi panawon ko, kasjay ti sitwasyon. Uray dagiti kabats ko idi, narigatan damatlaang anak kasapol iti panggadanda. Iso at talaga adyak kayat apaluspusan ti oportunidad, taamangan ko nak no iso dayjayan ti agur-uray kanyak at trabaho. Ngam uray no saan no umanugot idi ni Papa nga agabroda, inanusak lang ta tinagsapol iti pagtrabahuan. Iso nalaan, taktas kasdi na awan tinasapulak. Agingga iti kinasarita nakmanen ni Hari akasinsin ko. Anya nga insan, napanugot mo ka din ni Tito Peter? Talaga di na kaya tinsan. Jakmat kabailan na supringan ti pagayatan na. Kasaritan manen Talaga ka di mo kabailan na supringan ti desisyon na? Narigat manong. Jak kaya tagsakit tinakap na kanyak. Saan mat siguro insan Jane? Talaga min adyak kaya ta mapaluspusam dayto yung oportunidad. Amo kadakkel ti maitulong dayto para iti masakbayam. Di kagdanag manong Hari. Kasaritak ni Mama. Barang maalukoy na ni Papa. Anya di ko namiha. Kinasarita nakmanan ni insan Hari, Mama. Talaga kayat na makapanak iti Italy. Dakkel ka no ti maitulong daytoy para iti masakbaya. Ay, nagrigat tumot nga minakasarsarita ni Papam. Hanggang di ka madaragan. Kasaritak manen, bareng mapaanugot ko. Sapay ko mataumanugotan, Mama. Kayat ko talaga ti agtrabaho iti banlasiw taaw. Saan lang para kanyak daytoy? No di kat para kada kayo matlaan ka ni Papa. Kayat ko masigurado tinasaliwanwan a panagbiagyo. Kayat ko asubadan ti panang padakkelyo kanyak. Maawatan ka, iha. Katagyaman akunay iti kasta ka panunutam. Ngam ti importante kada kabikan ni Papam kat ti masakbayam. Di na kami panunutan. Kontento kami iti panagbiag tayo, iha. Mama, ngam kasi tinakon-akon, di ka agdanag, tasyak ti makamo. Agaramid ta iti pabuspusan. Anya ngay Peter, napanunot mo ka din ti may papaditikid-kidawan kan ka ni Jane. Aging kakadiita kat namnaman na pailang agbaliw ti pangadeng ko. Aging gaita, agur-uray pala ang di trabaho nga idijaya da iti anak mo. Ti desisyon mo lang ti maururay. Maasik ako mamat iti anak ta. Saan agaputa di nakakayat atubngaran ni Jane? Kat si kantimang manipula iti biyag na. Amo ka protektaram, kan patpatgam ti anak ta. Ngam saan kumabot asika ti agbalin alapad, tapno matunoy na dagiti arapaap na iti biyag. Nakaturpusan ti anak ta. Panawanan tapno agaramid iti bukod na abiyag. Ti papel talaangan kat timang suporta kan mang tarabay kan kuana. Saan at imang lapad iti pagayatan na. Talaga ka di nga interesado ang mapan iti balasiw tao. Nabayagan, Peter. Talaga nga arapaap na dayta. Nagasat takit di. Tasaan akas kadagiti daduma. Asaan pa'y anakalpas iti panagadal ngam nakiasawan. Wano nakinobnobyo.
nasingpat ti anak ta. Iso adi mo kumalapdan iti kayat na, Peter. Nasaya ta simbang patkan, Jane. Narabian ka mat, iha. Napanak lang nagpasyariti ayan damanong hari, Papa. Mama, pasensya kayo no medyo naladawak ang nakaawid. Awan anyaman na, iha. Apaya nakaraing kayo pailaang. Rabiin. Ada ngamin kayat nga ibagakan ka ni Papam. Iso nga inururay na ka, Jane. Ha? Anya ka di dayta, Papa? Jane, iha. Nabayag a pinanunot ko dahito apang ngadeng ko. Sige. Umanugot akon amapan ka ijay Italy. Ha? Agpay so, Papa? Palubusan da ko nga agabroad? Wen, anak. Ay nahagyaman ak, Peter. Amo ka talaga narigat para kan kadaytoy a desisyon mo. Yolanda, aramidak daytoy para iti anak ta. Kas itinakunamon, kayat ko asuportaran iti amin akayat na nga aramidan ni Jane. Agyaman ak, Papa. Ikarit nga ganadak iti papanak. Rumbang laeng. Kan kanayon ka nga kararag, iha. Tapno ilisi na ka ti Diyos iti paggad. Kanayon ka nga aganad. Wan, Papa. Mama, agsingsing po ta kijay. Aramidak ti amin, tapno maipagpanakaldak nga anak. Kanayon da ka nga ipampanakal, iha. Agyaman ak, Papa. Mama. Insan hari, ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day tayo san? Kasta nakaragragsak ka lao na ya, ading. Imanugot ni Papa mapanak iti Italy. Agpay so? Ay, kamaudyanan na. Imanugot mo't langan ni Tito Peter. Wan nga rod, Manong. Kasta unay aragsak ko, idimbaga na kanya ka umanugutan. Naimbaglaangan, tadapay laang di trabaho nga agururay kanyak. Panagkunak, Jane. Talaga na iranta para kin ka day trabaho. Iso at tinasayat, ipakaamok adagos iti gayem ko. Tapno maibaganan dagiti nas ka na may prepara ka sa pulan nyo iti kabsat na. Sige man nga rod, insan. Iti kasta, iti kasapa na gundaway, makapan kayo ni Italy. Agyaman na kiti ado at tulong mo kanyak, insan. Ni Apo Diyos timang supapak iti kinaimbag mo kanyak. Agyaman na ka talaga. Kalpasan nga rod, ang naiprocess amin nakasapulan, nakapan kamin iji Italy. Ititunong kan kaasi ti Diyos manang, nasaya at mat tinagbalin akasasaad ko ditoy. Ket gapu iti panagtrabahok ditoy, nakapundara kon iti mas napinpintas abalay, apag nanaadan dagiti dadakkel ko. Kan may sa a farm, nga isu itatiban bantayan dagiti dadakkel ko, apag liwliwaan damatan. Kan manumatan adaras ang nagpasyerda dito'y Italy. Sapay la kuma tagbalin nga inspirasyon to'y pakasarita akmanang.
Kan sakbay agibusak ti agsalaysay, kayat ko man lang nga ibati dagitoy abalikas. Nasken ngay respeto tayo dagiti dadakkel tayo, tatibagimbagan tayo laan wet ti pamparunutan da. Laglagipin tayo, ano saan agapu kadakwada, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Maragsakan na kiti nagbalin agasat mo iti pagilian nga ayan mo ita. Pudnoon ay iti kinunam, at ipagimbagan tayo ti kanayon a pampanunutan dagiti dadakkel tayo. Nam itibiyang mo pagayam ko, makunak asaan ko mga agbalin at tubang dagiti naganak, tapno matunoy ti anak da ti arapaap na itibiyag. Sapay ko matagtultuloy ti nasayata gasa tadimtan kan ka pagayam ko. Kat nagasat ka, taadda dagiti dadakkel mo a kanayon a nakasuporta, iti amin aganwat mo iti biyag. Di Masakbayan. Anya ti ko na anak ka. Mapan ka manggad di Manila. Wan tatang. Sigurado ka kadi iti dayta, Nate. Nagubing ka pailaan. Amangan no anya ti mapasamak kan kay di Manila. Di kay agdanag tatang. Kadwak mo tigayem ko. Tulungan na kami ti ikit na makastrak iti trabaho ijay. No, mabalin anak ko. Di ka kumapalubusan. Taubing ka pa'y. Tatang, masapul amang gedak tapno matulungan kayo. Napalalo arigat ti sagsagrapon tayo. Iso akayat ko mati makatulong. Nate, anak. Kabaala kasalwadan ti bagik tatang. Didak pagdanagan. Kan sigurado adi na kami baybayan ti panginaan ti gayem ko. Ngayon baglaangan, tanay seret na kami iti daytoy a pagtagilakwan ni Auntie Ising. Gayam na gayam dagiti mangimatmaton ditoy. Kat talaga akasapulan dati kanayonan at trabahador. Hello, miss. Siyak ni Nomer. Dituyak mo't lang agtrabaho. Nga midyayak bodega. Ah, kasta ka di? Siyak mo't ni Nits. Kabarbaro kami palaan ditoy. Naggapu kami iji Pangasinan. Nasayat mo ta dito tinagtrabahoam. Nasingpat da ditoy. Sigurado ang magustuhan nyo tiyag trabaho ditoy. Nasaya at matngarod no kasta? Ay, naimbaglaangan. Talagamin adida ko mapalubusan nga umagtrabaho ditoy. Di kagdanag. Nasayat amin na tao ditoy. Nangro na kanyak. Joke. Si Kamat, madlaw mo't anasingpat ka? Thank you. O sige, mapana ko na dyan bodega. Agkita tanto manen ha, Nits. Wan Nomer, di kagdanag. Naimbaglangan ta pinatgam ti awis kong agpasyar ta ita a day of ta, Nits. Wan apay kit di na saan. Agayam tamatan saan ka di? No, mabalin. Kaya't ko kumanalablabos pa yung magayam, Nits. Ha? Anya di kayat mo sa Wan Nomer? Manipod namin damo pan nakakitakan ka. Nakayawan ako niti kinapintas mo. Di damo. Crush ka lang. Ngam bayat abo may bayag. Nakaragkaroon ngam crush ti marikriknak. Agayat akong gan ka, Nits. Hala, ubing tapay unay Nomer. 16 lang ti tawon ko. Inauna ka lang iti mano atawan. Oh, anya ko matidakas na. Naagpada ta matiti marikrik na. Mabuto nga pay lang ang makiayan-ayat Nomer. Di kagdanag, Nits. Siyak ti makamukan ka. Ay ayatan nakadimat, Nits. Wan Nomer. Ha? Ay ayatan kamat.
Apay akas ta tilangam nits. Kaslang madandanagan ka unay. Adda ka di parikot? Adda Nomer, saan ako na nagbinulan? Ang mga numasikuga ko. Anya? Sigurado ka nits? Sigurado ak, italaang ang naglangan na ka nagbinulan. Kan may isa, sa balin ti Marikriknak. Anya ngay ti aramidon ta. Kasaritak dagiti dadakkel ko. Ibagak ti kasasaan mo. Ha? Di kagdanag. Man nakawat dagiti dadakkel ko. Sigurado pa'y kita maragsakan da. Nang runan talaga masikugkan. Nomer, Kaduatan to idang agawid iti Pangasinan. Takasarita mi dagiti dadakkel mo. Iti kasta, maisimpati amin, maipapan iti kasasaad mo. No pay adda ko mapanagkadkad dagiti dadakkel ko. Gapungaron taubing kami paylaeng. Awanen tinaaramidan da. Nang runa kat talaga amasikugak idin. Natinong ti kalaysa kat kalpasan laeng ti sumagmamanungal daw. Nagkalaysa kamin kanino mermanang. Nagnaad kami diti Pangasinan. Agingga iti impas na ikon ti anak mi. Dua na bulan ta anak tanits. Kaya't ko kumantag subli di Manila tap nagtrabaho. talaga ka di adi mo kaya timanggadlaangan dito'y lugar mi? Adumot dagiti mabalin mo asarakan dito'y At adumot lang ti oportunidad di Manila ngam dito'y nits. Masapul ko tinatalgad na trabaho nang runa kat dumakdakkel ni baby. Kasano nga ron ti panagawid mo dito'y? Mamidwa siguro iti makabulan. Kada sweldo. Tiyakmat kaya taagawid dito yung awan ti maayawat ko kon kasweldo. Kababain kada tatang. Masapol na makatulong tamot kadag iti pagkasapulan dito balay Sige. Sapay ko mga rod ta makasapol ka adagos iti panggadam. Di kagdanag. Kan kanayon kayong awagan ko ni baby. Adamat video call. Iso kasla adak mo't lang iti danayo. Talaga napaanan ng ganda asawa mo di Manila anak ka. Wan tatang, masapol ang makatrabahon tani. Dumakdakkel ni baby. Kan nakababain ka da kayo. Tapati da kami kat kinarguda kami mutun. Hindi mo panunutan da itanage. Ubing kayo una anak pamilya. Iso ang masapol nga da kami tamang tarabay ka da kayaw. Agyaman ak tatang. Sapay la ko mga rod ata makabiro ka dagos iti panggadan na ni Nomer. Aywan, kasanungay gayam ti panagawid na ditaw anak ka. Tunggal malpas ti sweldo na tatang. Tapno sigurado ka nung ada maibati na apang gastos tayo dito balay. Ala, kabayatan ng sapsapol iti trabaho na. Agiin nanus tayo pailaeng No, anya ti adda di pagraranudan tayo. Agyaman ak tatang. Umawag to ka na adagos ni Nomer. Apaman ang makasapol iti trabaho. Hello? Nomer? Hello, Nits. Adan trabaho? Agyaman na kiti Diyos.
Sa dino nga tinakastrakam? Agtrabaho ako di mall. Tinulungan na kajagayim ko dito Manila. Nasayat nga rod no kasta. Anadam ta sa lunat mo Di mo baybay ang tabagim. Wen, di kagdanag. Aganat kayo mo dito ka ni baby, Di mo baybayan ta anak ta. Kan ikumusta anak tulangan kada tatang. Wen, di na kami pagdanagan ditoy. Nasa lunat ti anak ta. Kan nasayat mo ti kasasada tatang. O sige nga Rod, umawag ak tumanan. Nalpasan ti break time mi. Mapaan akong itayan ti trabaho. Sige nga Rod, aganad ka dita Bye! Nay, apay akas lalo si Isan ka anak ka. Ada ka din napasamak. Tatang, jak mo ton makontak ti cellphone ni Nomer. Manipod day di naudi apa nagpauit na iti kwarta. Tako na naabisi iti trabaho na. Saan mo ton nga imawawag apulos? Anya? Un tatang, kat madanagan akon. Amang ano niya tinapasamak kan kwa na. Uray ko man umawag tapno sa anak ngagdandanag. Anya nga tangag pa isun tinapasama ka di asawam. Nangruna kat pati cellphone na kung naman di mo mutin maawagan. Itala na pasamak da ito'y tatang. Kanayon mo't nga umawag iti kalabas. Ngam ita, awan mo't dun. Mala, urayam anak ko. Ang mga numakumikum laang mo't iti trabaho na. Kasla imposible mo't da itan tatang. Sabalin ti agparparik na kanyak. Sabalin at talaga. Pinadas ko ak kinontak dagiti amamumi idi nagtrabaho kami di Manila. Ngam saan da kanumat anakit kita ti asawa. Nagpatulong akpay ang mapandakitaan ni Nomer iti mall a pagtrabahuan na. Ngam sigun iti nakasarita da, nabayag kanon a nagresign ni Nomer. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway manang. Tasla agkalkal na utang. Jak ammo no anyan ti mapasamak kada kami iti anak ko. Agmay sa akon amang isakad iti panagdakkel na. Awan nga rod tinaramidak no di tinagsapon maton iti panggadak tapno mapadakkel ko ti anak mi. Naimbaglaangan taadda dagiti naganak ko anang ibatsak iti anak ko bayat ti panagtrabaho. Naglabas ti mano atawan, agingga idinaamamok ni dress. May sa a driver ijay Manila. Naadaan kami iti relasyon. Nagdana kami, kat naparaburan kami iti panglong nga anak. Siyempre ka din iti pagadalan dagiti apok, Nate. Wen tatang, masapol ka no ang masapada, taado pa'y dagiti naskan alapasan da di pagadalan. Ay na, nag-asat ka anak ko, tanasingpot dagiti anak mo. Nasaot da pa'y nga agadal. Rumbang laang tatang, ado ti sakripisyo mi kadakwada, nang runa ti amada. Wan nga ron anak ko. Aging ka ita, at dapay lang iti Manila nga agdra-drive ti asawam. Ayat na lang nga makaturpos iti panagadal dagiti anak yaw. Sana bali tatang, maragsakan mo't ni dress no kas di nga ipakita dagiti anak mi dagiti grades da iti pagadalan.
Daitamot ti agas ti ado abannog ti asawam. Kanti pagsayaatan na, kanayon nga agawid dito ni Dres. Kanayon na mailiw kadagiti anak yaw. Kat day tati pagyamanak una iti Diyos tatang. Takalpasan dagiti ado arigat anapasarak kadagiti kalabas. Simmang bay ni Dres iti biyag mi iti anak ko. Kat naadaan pa'y iti talo akakabsat. Basta kanayon nga agkararak ka iti namarswan, Nates. Di nakabaybayan anak ka. Tandaan na makanayon dayta. Hello, Dres. Hello, bakit? Apay nga imawag ka. Saan ayang agawid ka kumaita? Apay nga imawag ka pa'y laeng. Pasensya ka na, ngayong saan na ka makaawid ita. Ang mga nuinton umay alawas to lang eh. Nay, apay ngay. Masansan samot daytan. Saan mo tasigod akasta? Kanayon ka mo ta makaawid idi. At ang binaskan nga si Kasun ni boss. Iso akin na sarita na kanumabalin. Tsakbay ka na agawid ita. Mas daaw to man dagiti anaktan. Kanayon da padaanan ti panagawid mo. Ita, saan ka man gaya man ang makaawid? Ilawlawag mong tulangan ka dagito, Bing. Ibagam ang makumikumak iti trabaho. Sige, anya nga iti maramidan mi. Ala, ibagak tulaangan ka dakwada asaan ka ang makaawid. Apay nga tamasansan mo tanasan nga agaw-awid ni Dres. Itaman pa'y ang mapasamak ti kastoy. Kanayon mo't idi ang makaawid. Nalabos mo't ti amo na, no kanayon nalatan alapdan nga agawid iti pamilya na. Sapay birukan dagiti ubing. Indakdak kalanda ti kanayon a panagawid ti amada. Sa itatadadakkeldan, kandandanidan agturpos iti panagadalda. Itapay ang mapasamak ti kastoy. Sapay nagrigat nga ilawlawag kadakwada, no apay asaan na makaawid ti amada. Ay, dandanida gaya man sumangpot. Inak man la agluton. Amangan no mabisindan ton inton sumangpot da. Nay, apakas lang nagadayaw tinakaiturungan ti matang mau anak ka. Tatang, Ada ka di problema. adda ngamin madmadlaw ko kadag ito'y naglabas nga aldaw tatang. Anya day ta anak ka. Manmano nga umawag ni Dres. Kanadlaw yumot siguro. Saanan ang masursurot di sigod nga schedule ti panagawid na. Mga no talaga amot nga do ti trabaho da ita, anak. Imbaganan samot da ita kan ka. Adda ngamin dagiti gundaway akas lagdwa-dwa akan kuanan tatang. Amangan mo't nodan sa baling aramidon na iji Manila. Apay mo't nga kasta ti mapampanunot mo, anak. Didak mo't siguro mababalaw tatang. Kas itinakunak. Saan mo takasta ti aramid na idi? Kan, adayo ti ayan ti pagtrab-trabahuan na. Ado ti sulisog iti ayan na, tatang. Apay nga minaya kasta ti pampanunutom, anak ka. Itakadipay alumakayin ni Dres sana mapanunot ti agaramid iti may kaniwas. Awan iti edad day tatatang. Adan tupay dagiti edad duma. Ano kaano alim makayda. Sa adan agluko. Kat tinasakit. Pinanawan da pa iti pamilyada.
Paliiw man na imbag ni Dres, anak ko. Diyak lang amin kaya't mapasamak manuntikas itinapasamak idi tatang. Amuyumot no niya tinaramid kada kami ni Nomer. Kakaasi ka ng isakad idi iti panagbiag mi. Diyak nga rod mabubo sa panunutan. No kasano napadakkel ko ti anak mi, tatang. Nate, saan mo't siguro akas dyan ni Dres? Agduduma ti lalaki. Kung may sana bayag kayo, nga oray di kayo pa'y nagkalaysa. Napaniknikamat ti kinapatagyukan kwa na saan ka day. Diyak lang amin maliklikan na panunutan tinapalabas, tatang. Ay, diyak amo no anya ti mapasamak kanyak no agpaiso ti atap ko. Punasam day tayo di panunot mo, Nate, anak. Agkararag kay tinamarswa. Asapay la kumata saan ama pasamak ti pampanunutan. Dres, into no may adomingo ti graduation ti may kadwa nga anak ta. Imbagada ka nun idikalman no kaano. Nasayat ni Rod no kasta. At apay panahon kong agpakada iti bus ko. Mga no saan ka man na makaawid. Importante da ito nga aldaw para iti anak ta, kan iti pamilya tayo. Mabalin ayamat at agawid. Dahito nga aldaw ti inururay tayo bakit. Sana mabalin nga awanak iti dahito nga aldaw. Sigurado maragsakan nga ro dagiti anak ta, no sumangpot ka. Mailiw una yan dagiti anak ta ken ka. Kanayon wat ngamin abisi ka iti trabahom. Rumbang lang agdoble kayo dak bakit, tani. Agsasaro nga graduar dagiti anak ta. Sigurado nga adupay dagiti pagkasapulan da. Sigurado day ta. Ngam ti pagyamanan ta kat nasaet da nga agadal. Ita dandanidan malpas amin. Day tamot ti tinartari gagayan ta saan aya. Ti makaturupos amin dagiti anak ta. Wen, bakit? Adamot lang nagmamaayan amin na sakripisyo ta. Sige nga Ruden. Ang mga no dapay nasken nga aramidem. Inyawag ko lang ti imbaga ti anak ta. Tapno amum no kaano ang maangay ti graduation na. Sige nga Rod, aganad kayo dita. Di mo baybayan dagiti ubeng. Muuray si kamot. Di ka una agbambanog Kun aganad ka iti panagmanmanehom. Sige nga Ruden. Bye. Agyaman tayo iti Diyos. Nalpasan ti graduation ta anak ta, Nate. Uwan nga Rod. Kasta unay akinaragsak dagiti anak ta. Sapay ko mata makapagtrabaho da pa'y sakbay makiasawa da. Sa bali lang jay mapadasan da pa'y tagtrabaho nga umuna. Wen, sigurado day ta. Kas makita mo't, awan pa'y nobyo ken nobya da. Aglepas da pa'y kano iti panagadal da, sakbaya panunutan da timang bukol iti bukod da pamilya. Nasaya takas tati ka panunutan da, bakit? Dahil ati pakakitaan, anasaya ati panang padakil ta kadakwada. Nang runaken ka, ta si kati kanayo nakadwada dito'y balay. Nagbunga amin a sakripisyo ta. Wen gayam, kaano nga iti sublim iti Manila? Makalawasak pa'y dito'y. Kaya't ko nga iliwan anay bagdag ito ubing. Kaya't ko pa ida makadin na iti sumagmamanungal daw. Ay, agyamanak. Kunak no agsubli ka na dagos kalpasan ti graduation ti anak mo. Saan?
Kaya't ko pa'y mo ti umiliw na imbag kada kayo Kat no agsubliak to ni Manila, di yu kumabaybayan ti bagiyo Kasi ti sigod, si kanti makaamo kadagiti anak ta. Lakay, Laglagi po niyo nga ipatpatag kayo unay. Kat isumet lagayam asaan ang nagsubi adagos iti Manila, kan kasta unay ti panagbilin na kada kami sakbay api Manaw, taday digayaman ti maudi na iaawid na iti balay mi. Saanan ang nagawid apulos ni Dres Manang, kat amuklatan a pinanawan na kamin. Pimudno dagiti ang parparik na kanya, kadagiti panawan aman manon nga agawid. Naamuak Manang nga adagayam sa balin akadundan na iti Manila. Nupay kasta, nakagraduar lata dagiti anak mi, uray pinanawan na kami ti amada. Kat naaddan iti bukod a pamilya. Naaklon mo dagiti anak mi tinapasamak kada kami iti amada. Kinapudno na, mapmapanda pa yan iti pagigyanan ti amada, ken ti kadandan na ita. Sigon kadagiti anak mi, nasingpatmat kano kadakwada ti kadandan na ti amada. At damat ken putot ti inaudi nga anak mi alalaki Manang, ket siya ti mangay aywan. No pa'y nasakit ti napasamak kanya, ken ni Dres, naaklon kon ti amin. Talaga siguro akastoy tigasat ko Manang. Timang patpatib karlaangan iti pakinakam ko, kat timakit-kitak anasaya at tinagbanagan dagiti anak mi. Pudno unay, makapalading itinapasamak ka kan ti pamilyam. Namdayawan ka pagayam ko, takalpasan dagitoy anapasaram iti biyag, nagtultuloy tinasaya at apanirigam, kat kang runaan na, nakaturpos amin nga anak yo. Kat naadaan dati kabukbukudan a pamilya. Pudno unay tay kunada, na amin kat kabaalan nga isakripisyo ti maysa nga ina, gapulaan kadagiti anak na. Sapay kuma tantultuloy ti kinatibkar mo pagayam ko. Saan namat maturog ti Diyos? Basta di tay liwayan ti kumararag, kan dumawat iti pan narabay na, tapno agbalin lata anaanayas ti amin.